Manggohi na hurang gok i, sinamot ni boru ni raja i, godangna 10 juta rupiah nai, rajanami. Las ma roha ni raja i. Mauliate ma amangboru. Nunga hita tung denggan sinamot i sitombol, ate, tombol ma angka pansamotan. Jaloon ni amangboru songon i helanami dohot borunami di joloan ni ari on i. Boha amangboru, hiraonnami na boi on? Songon i ma ate. Nga pos roha ate. Jolo pasahat raja i ma jo tong, baru hatahon raja i. Mauliate ma di Debata, mauliate ma di hita saluhutna. Di ho inang, nga las rohanta manjalo sinamot ni borunta i, sinamot sitombol. Tangiangta tu Amanta Debata, anggiat helanta i dohot borunta i dilehon Amanta Debata pansamotan di ibana, di nasida. Dilehon angka tiur ni pansarian. Asa tong las rohana hita angka natuatuana, tarlumobi ma di ho inang pangintubuna. Dison nga hujalo sinamot sitombol ni borunta i. Manggohi na hurang gok, las ma roham, pangke ma on tu na dengganna. Tangiangkon ma tu Amanta Debata, anggiat helanta i dohot borunta i tibuhi marurat tu toru, marbulang tu ginjang, marhite pasupasu ni Debata. Mauliate ma amangboru. Molo hami horong ni hulahula marga Napitu, nunga tung las rohanami manjalo sinamot ni borunami, sinamot sitombol. Pangidoannami tu Amanta Debata, tangiangnami, asa anggiat ma marhite tangiangta saluhutna na adong di gedung on i, tombol di angka pansamotan di borunami on. Ima tutu. Tarlumobi ma di ho namboru. Las ma roham. Nunga ro parumaenmu, donganmu marsisungkunan. Alai dohononnami do namboru, pamatang ni do magodang, molo rohana poso dope. Tombuk ma andorangmu hamu angka boru na tinggal di kota on i. Molo tung hurang pe pangalahona, ajari denggan da. Asa songon hata ni na matua ma dohononnami, andor hadungka patogutogu lombu, andor hatigi patogutogu horbo. Nangnang ma namborunami saur matua patogutogu pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ima tutu. Suang songon i ma di helanami dohot di borunami. Asa anggiat marhite tangiangnami horong ni hulahulana saluhutna, horong ni tulangna saluhutna, di hita saluhutna. Asa marurat i tu toru, marbulung tu ginjang i, mardangka tu siamun, mardangka tu hambirang, asa las roha ni angka natuatuana. Asa hata ni matua do nami, urat ni hariara ma tanggo ni paretaithon, tubuan anak tubuan boru ma helanami dohot borunami on, sitongka ma i panaitnaiton. Ima tutu. Sidok dohot i ma hami amangboru. Mauliate. Ba jo, unang pola i pangido raja i, taruhon ma, pamasuk tu kantongna i. Alai unang buat isi ni kantongna i da. Mauliate ma amangboru ate, tor tauduti ma ate. Tauduti ma rajanami. Horas. Horas ma di hamu ampara sidoli nami. Horas ma tutu. Jolo tinitip sanggar na baen huruhuruan, jolo sinungkun marga asa binoto partuturan. Marga aha ma hamu ampara sidoli? Jadi hami marga Naibaho ma di hamu hahadoli nami manang anggi doli nami marga Napitu. Mauliate ma ampara sidoli. Mauliate ma tapasahat tu Amanta Debata di las ni rohanta sadari on. I ma na manjalo pasupasu parsaripeon anak dohot boru ni huria i, boru nami dohot hela nami i ma beremuna. Asa anggiat ma ampara sidoli gabe rumah tangga na uli, rumah tangga na berbahagia i, mabiar mida Tuhanta, gabe las ni roha di tongatonga ni angka keluarganta saluhutna. Dison hami ampara sidolimuna marga Napitu, godang do hujalo hami sinamot ni borunta i. Sitombol goarna. Tombol ma pasupasu ni Debata tu hita saluhutna na marampara sidoli. Asa anggiat las rohanta tu joloan ni ari on mangulahon angka ulaonta di habatahonta i non. Molo tung adong di ulaon di borunta, Di helanami di beremuna i dohot di borunami borumuna i on. Molo hamu di jolo, hami ma di pudi. Molo hami di jolo, hamu ma di pudinami. Dison sinamot sitomboli tung godang hujalo hami. Marhite tangiangmuna tu Amanta Debata. Ampara sidoli, molo bilangan ni hepeng marbilang do. Alai molo bilangbilang ni holong ndang tarsuhatan i marhite na pinasahat ni Debata. Molo tung pe songon on, sinamot sitombol ni borunta i na boi hupasahat hami tu hamu ampara sidolinami, las ma rohamuna. Tangiangkon hamu ma tu Amanta Debata, asa dapotan angka na lomak i, boi pasahatonna tu hita horong ni hulahulana angka na uli na denggan tu joloan ni ari on i. Parmusiknami na pasahathon sitombol ma i, baen ma musikna, Amang. Pasahathon ma. Songon i ma ampara sidoli na boi hupasahat hami. Las ma rohamu, siludoti ma sian hami ampara sidolimuna marga Napitu. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di anggi haha partubunami marga Napitu. Suang songon i ma nang di amangborunami Tarigan margana. Nunga tutu dijalo hamu sinamot ni borunta, i ma borunta, borunami, boru Napitu dohot boru Naibaho. Nga tung las rohanami. Anggiat ma tutu Amanta Debata manggohi saluhutna angka pasupasu na uli na denggan. Di hamu amparanami marga Napitu, toho ma tutu songon na nidokmuna i, molo adong ulaon di parboruonta Tarigan, molo hamu di jolo tutu, hami ma nang di pudi. Molo hami di jolo, hamu ma tutu nang di pudi. I do tutu hita na marhahamaranggi na marampara, sisada boru hita. Jadi mauliate ma ampara sidoli. Nunga tung las rohanami. Balga i dohot hamu dijalo hamu sinamot ni borunta i. Jadi anggiat ma tutu songon nidok ni tulang sidohonon, asa bagot na marhalto ma na di agatan di robean. Horas ma hami na manjalo, di gandana ma di hamu na mangalean. Emma tutu. Jadi nang di itonami pe, ito, nga las rohanami, nga adong niop borunami on donganmu marsisungkunan ate. Jadi tong ma ajar-ajari ni on parumaenmu borunami on da, asa dohononnami ma songon tu ho, ito, andor hadungka ma togu-togu lombu, andor hatiti togu ni horbo. Nang na matua, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Buat bere kami dohot boru kami, khususnya buat boru kami. Dalam hal ini, kamu adalah boru Naibaho, ya. Mama Pangintubu, kami bapakmu Naibaho dengan mamakmu Pangiundun. Kalau ada masalah, duluan sama kami, ya. Kalau ada masalah rumah tangga, sama kami duluan. Jangan terus mengadu sama mama dengan bapak tua, amang uda. Ke Naibaho dulu, ya. Itu artinya bahwa kamu adalah boru Naibaho. Asa songon nidok ni natua-tua, hot pe na jabu i, hot marbulang-bulang. Boru ni ise pe ala berengkon, tong do i boru ni tulang. Jadi dalam hal ini kamu adalah boru Naibaho. Ya. Buat bere kami, inilah tulangmu semua, ya. Mungkin kurang kenal kamu semua tulangmu, ya. Nah, jadi antara dua budaya, suku Karo dengan Toba, belajar. Belajar adat, ya. Marsisungkunan, tanya mertuanya, kayak mana untuk adat Toba, kayak mana adat Karo. Jadi buat kalian berdua, bere kami, pakailah angka 421. Jangan memakai angka 3. Angka 421. Empat kaki kalian satu tujuan. Ya, satu tujuan. Jangan ada ke kiri, ada ke kanan. Empat tangan kalian satu genggaman. Jangan ada dua genggaman. Dan ampat mata kalian, ampat pandangan. Unang adong mamereng tu kiri, unang mamereng kanan. Artinya di dalam keluarga itu adalah satu. Dua hati kalian menjadi satu perasaan. Ya, unang dua perasaan. Molo dua perasaan nunga sega, ya. Nah, jangan memakai angka tiga. Pihak-pihak ketiga, jangan didengar suara-suara pihak ketiga. Pasti akan keluarga kalian akan jaya, keluarga kalian, ya. Semakin maju nanti dan semakin jaya. Dan berdoa kepada Tuhan. Itulah poda kami, nasihat kami buat bere kami dengan boru kami. Asa songon na tuatua ma nang sidohonon nami. Asa i ma sitambatua ma parlinggoman ni siborok. Amanta Debata ma silehon tua, tongtong ma hamu diparorot. Emma tutu. Asa andor hatiti ma, tuban laklak ma, tuan anak ma hamu tuan boru, donganmu ma saur matua. Emma. Sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean ni Tigaras. Nunga sahat dijalo hami, i ma tintin marangkup. Sai sahat ma tu parhorasan, sahat ma tu panggabean. Emma tutu. Nah. Beremuna ia, dohot tu borumuna ia. Pir ma tondi berengku, pir ma tondi borungku. Amang parmusik nami. Hamu do manjalo ate. Hami do manjalo. Hami do manjalo da. Baen ma, baen ma. Di hamu parmusik nami. Ala nunga denggan hami i ma na marampara sidoli, marga Napitu dohot marga Naibaho. Alani i asa marsihorasan hami, baen damang ma musikna dohot partusi asa ro hami manjalang nasida. Napitu dulu, Napitu, baru pengantin. Pengantin, ya. Napitu parjolo, Napitu. Jalan terus, jalan. Yang punya mobil, mobil pelok BK 1021 AEG, tolong digeser. Mobil pelok BK 1021 AEG, tolong digeser, ada mau keluar. I ma abang, asa pajumpa ma tahian tu mata ni dohoton, i do ulaon ni dengganna. Pansamot, hatahon ma tu ibotonta, boha ma las ni roham, asa las roha ni ibotonta. Hatahon ma. Di itongku. Sudah kita buat yang terbaik. Molo pala dibaen na denggan, unang be diula na so denggan. Berusahalah kita yang buat yang terbaik terus. Jangan hanya waktu pesta ini. Kapan pun, teruslah kita berbuat baik. Sahali hita naung burju, burju ma saleleng hita mangolu. Ima tutu. Itu yang paling perlu, itongku. Jadi, ro ma annon parumaenmu, borunami. Nga diboto ho boha parumaenmon. Alana nga leleng hamu mardongan. Ndang holan tu si Indra ibana mardongan, tu ho pe mardongan do ibana. Jadi nga diboto ho boha parumaenmi. Anju ma, elek ma, naung ditodo roham do gabe parumaenmu i. Sapala naung dijalo ho, jangan tanggung-tanggung. Perjuangkan sampe masursur langit on. Ima tutu. Oke, itongku. Jadi, itongku na burju. Saya mengerti. Saya mengerti. Kayak mana itongku? Saya tahu. Nga hudok na parjolo tu ho. Ya, ingot ma i. Rezeki hari ini belum tentu rezeki untuk hari esok. Di tingki sahalak ni borungku di jabu, si Indra di jabuna, itu belum tentu rezekinya itu terus. Mungkin dung sada nasida, beda rezekinya. Dung tubu anakna, beda rezekina. Sude nga dipatupa Tuhan tu sude jolma na adong di portibi on. Ima tutu. Unang ho mabiar. Jangan kau ciut. Unang ho merasa MC maradophon donganmu na asing. Kau tidak minta-minta. Berdirilah dengan tegas. Aku juga anak Tuhan, kamu juga anak Tuhan. Rezeki kita hanya Tuhan yang menentukan. Ima tutu. Ima tiop da itongku da, semangat ho terus berjuang untuk hidup. Ima na boi dipasahat hami ito, sonari ias ma roha ni itongku da. Ah, iya. Ito, dison hami jongjong hula-hulam, ibotom. Ulos pansamot, manamoti na uli na denggan, di borunami dohot di helanami. Marhite-hite Debata ito, ditambai Debata ma di ho hahipason las ni roha. Asa anggiat dung ro parumaenmon borunami on i, lam sehat ho tamba angka pansamotan di ho. Tibu dililiti andorna parumaenmon dohot ianakhon helanami on i. Molo tung pe songon rumang ni ulos on ito, unang bereng sian bolak ni ulos on manang hapalna. Alai bereng ma las ni rohanami hula-hula marga Napitu pasahathononna. Asa anggiat ma sapot na uli na denggan tu joloan on i tumpahon ni Amanta Debata. Unang tor jolo. Foto ma jo, foto. Oh, baik, spirit. Baen, baen, baen. Horas. Horas, horas. Oh, so ma hita muse mulak. tuson. Jadi molo on da ba, hamu do dison. Manang na aha pe didok ho tu helanta on dohot tu borunta on ni, i do na toho. Jadi molo tung na dia pe na aturhon ma na las ni roham. Na pola ganjang otik pe alai singkat. Spesial lagu sebagai doa buat tercinta dari papa, mama, dan semua keluarga di sini. Doa melalui lagu ini yang bisa memberkatkanmu ito, dohot di ho amang ate. Gabe ma ho boru, gabe ma ho maranak marboru. Ya, Nang, ya. So ma ho sian haposoon. Tepuk tangannya mana? Hot ma ho di hatuaon. Sadari on manjalo pasupasu sian Tuhan i di gareja i. Borhat ma ho boru, borhat. Borhat ma ho boru, rap on tangiangki. Di na dung gabe sada hamu boru, tu helangki. Sai tarbuju-buju hamu marnatua-tua i. Borhat ma ho boru, borhat ma ho boru, rap on tangiangki. Tubu alaga tu singkoru, tubuan anak ma hamu, tubuan boru. Na sangap jala martua di jolonta nang di jolo ni Tuhan. Gabe ma ho boru, gabe ma ho boru, gabe ma ho boru, rap on helangki. Au mulai tangis kan? Tapasombu on lampoti, laos dison ma dokkon hata-hata. Di na dua gabe sada hamu boru, tu helangki. Sai burju-burju hamu marnatua-tua i. Borhat ma ho boru, borhat ma ho boru, rap on tangiangki. Tubu alaga tubu singkoru, tubuan anak hamu, tubuan boru. Na sangap jala martua di jolonta nang di jolo ni Tuhan. Borhat ma ho boru, gabe ma ho boru, gabe ma ho boru, rap on helangki. Gabe ma ho boru, gabe ma ho boru, gabe ma ho boru, ma ho boru. Tunggu, Bang, Kak, Kak. Gabe ma ho boru. Abang satu lagi nanti. Gabe ma ho boru, rap on helangki. Gabe ma ho sela, gabe ma ho sela, gabe ma ho sela, rap on si Indra i. Burju ma ho inang, burju ma ho boru, burju hasianku tu helangki dohot simatuami. Ade. Adek, Sela. Aku nggak ada lagi nanti kawanku di rumah, Sela. Datang kau tengok bapak ya. Ya, Dek, ya. Tengok bapak. Satu hari aja aku nggak bisa tinggalkan kau, Dek. Satu hari aja. Ingat bapak ya, Dek. Ya. Ya, Dek, ya. Kalau selama ini kau begitu manjanya dengan papa, setelah keluar dari rumah papa, baik sama mertuamu ya, Nak. Baik sama itu ini. Ya. Kalau ini kau anggap masih tetap mamak si Indra, kau nggak sukses. Tapi ikut juga kau manggil mamak ya, sayang. Iya, anggap mamaknya si Indra itu juga mamakmu. Iya, dekku ya, biar sukses kau. Kalau dia marah, jangan kau buat seperti sama papa. Kalau marah sama papa, kau bisa banting pintu masuk kamar. Datangnya nanti papaku itu mangelek, kau pikirnya. Tapi kalau ini ya tidak ya, Nak. Kalau kau banting pintu, diusir kau langsung. Jangan dibanting pintu ya, Nak. Ya, anakku, pande-pande belajar, Nak. Pelajari sifat mertua itu yang paling bagus bagaimana. Biar ketahuan kau boru ni raja, Nak. Ya, Nak, ya. Jadi jangan lagi ingat ketika kau masih anak gadis. Ya. Buat helaku si Tarigan. Ya. Mungkin kau tahu. Sudah semester terakhir dia, Indra. Kau tahunya kan? Masih kugendong, kuantar ke kampus. Kau tahu itu. Semester akhir loh, kugendong dia, kuantar ke kampus, kududukkan di kampus ketika dia sakit. Jadi nggak mungkin lagi ada orang yang bisa buat begitu sama dia. Pande-pandelah kau mangelek, Amang. Ya, Amang, Indra, saling-saling kalian. Kalau dia marah, jangan kau jawab-jawab. Diamkan aja dulu, dingin situasinya. Nanti lambat laun kau dekati, kembali lagi normal. Jadi tidak terjadi perpecahan yang lebih besar. Begitu juga kau ya, Selaku, anak papa. Ya, kalau marah si Indra, ndak usah kau lawan-lawan, ndak usah kau jawab-jawab ya, Nang. Diamkan dulu, biar diripi. Nah, apakah yang kau buat itu salah? Nanti setelah memori itu berputar, dia akan back to zero. Ketika dia back to zero, dia akan rasakan, "Oh, ini yang salah, ini yang tidak baik." Maka nanti kalian bisa kembali dengan yang baik. Ya, Nang? Bisa, Nang? Bisa, itu. Jadi kalau nggak bisa, bukan anak papa, harus bisa, ya. Gelombang kayak mana pun harus bisa. Jadi yang penting kau ingat, aku tidak sama papa lagi, berarti aku harus putar 180 derajat. Kalau di rumah papa, kau judulnya Tondi-tondiku do ho. Kalau di sana tidak, parumaenku do ho. Bedakan tondi-tondi dengan parumaen ya, Nang. Biar selamat kau terus sampai matua nanti, ya. Ya, boruku, i ma na boi hupasahat tu boruku. Apa i, Kahela? Kahela. Nanti, nanti dulu, ini dulu. Ini dulu. Oh, do? Nah, jadi. Jadi, buat i Sela, seperti lagu mama tadi, lagu papa, sudahi masa mudamu. Kokohlah dalam masa tua. Masa tua bukan berarti badannya yang tua. Tolong digeser, BK. Tapi tua itu artinya dia sudah jadi orang tua walaupun masih muda. Rumah tangga membuatmu jadi tua dalam pikiran, dalam tindakan. Ya, Nang? Ya. Jadi borhat ma. Gabe ma ho, ya boruku, maranak marboru dainang, daborungku. Veloz warna hitam, tolong digeser. BK 1021. Kami, simatuamu, mungkin melihat selama ini kamu bisa menyikapi dia dalam masa pacaran kalian, sehingga kami mau melepaskan tanggung jawab itu. Ya, Mang? Jadi, panjangkanlah dalam hati dan pikiranmu. Panjangkanlah dalam hati dan pikiranmu. Ya, sai gabe ma hamu maranak marboru da. I ma tangiang. Cik, musik. Au do baoa na parjolo diida ho di portibi on. Au do baoa na parjolo dihaholongi ho. Au na mahaduan hamagoan sian ho. Molo marhasohotan ho. Ho do gabe panggoaranki. Jala ho na laho manjujung goar i. Ala sasada ho dilehon Tuhan i tu damang dainangmu. Sude hita mangendehon. Unang dilehon. Marnida, marnida donganmi. Naikkan, naikkan, naikkan. Ho do. Ho do artangku di ngolungki. Unang huida ho marsak na satolap ni gogongki. Unang huida ho marsak na satolap, na satolap ni gogongki. Hubahen do. Unang hubege ho tangis. Unang hubege ho tangis. Maniak ateatengki. Maniak ateatengki. Manaon i. Tonditondingku do ho, haleluya. Tonditondingku do ho. Hagogoonku do ho. Boru hasianku. Nunga dapot mu saonari na boi mangkaholongi ho, sitarigan na ganteng i. Emma tutu. Tinggal ma si Sudung, sarjana hukum na pitu, dohot boru Situmeang. Mauliate. Dipasahat ma. Muda labang nangis ma banyak kali. Horas. Ingkon semangat do tongtong, i songon i ba, horas. Dipasahat ma muse tu protokol nami, lanjuthon hamu, Amang. Ro ma tu jolo pamarai. Pamarai. Ho, tu jolo ho. Tu jolo ho. Sihunti ampang. Tolu ma jo pasahat hamu. Tolu. Agak rapat sedikit, agak rapat sedikit. Pamarai dohot Sihunti ampang dohot anggi ni hela. Jadi mauliate ma di Tuhan. Mauliate ma nang di hita saluhutna. Parjolo sahali di itongku Sella. Ingat pesan pendeta waktu di gereja tadi. Itulah menjadi bekal di dalam membuka rumah tangga yang baru ke depannya. Dan kepada laeku juga, pande-pande la lae, manganju ibotongku si Sella on. Tangkas do diboto ho, on si Sella on ibotongkon, ibotongku na manja do on. Jala ingkon manja do ho manganju-anju on, asa dapot ho angka rejeki ditumpahi Amanta Debata. Jadi di hamu pamarai dohot namboruna dohot bapa udana, dison hami jongjong laho pasahathon ulos sitanggo rambu, ulos siganjang rambu tu hamu, asa anggiat ma antong martinangi marbinege Amanta Debata, apala di hatiha on songon ganjang ni rambu ni ulos on ma ganjang ni umur di hamu. Songon rambu ni ulos on ma torop ni pinompar di hamu saluhutna. Antong dohonon ma hata ni situa-tua, ulos pangiring ma ampe di pinggan pasu, tung tu dia pe hamu saluhutna mangalangka, Jesus ma na mangiring-iring, jala Debata ma na mamasu-masu. Di hamu pande musik nami, baen hamu ma jo musik na hombar tusi asa dipasahat hami ulos sitanggo rambu. Horas. Horas. Hehe ma hamu, hehe ma hamu. Nangkin. Masuk ho, masuk. Isa bolon, isa bolon. Terus. Sada, sada, sada ma pasahat hamu, sada. Sada, dua, tolu, opat. Pas na tahata i. Ulos na i dia? Nga piga i? Sada, dua, tolu, opat, pas dope opat. Dua ma nga ulos boi do. Nga pas? Disan? Sada do i, sada, ipasada ma. Ni on tolu. Nga, hata ma raja nami. Mauliate ma tapasahat tu Amanta Debata di hamu amangboru nami, iboto nami. Melalui pesta hela kami dengan boru kami. Semoga kita semua diberkati Tuhan, diberikan kebahagiaan. Dison hami pasahathon ulos na ganjang, ulos torop rambu, asa ganjang barita horas, sitorop pinompar hamuna. Sahat-sahat ni solu ma tinogu tinobotoan, nunga sahat ulaonta sadari on i, sahat ma hita tu panggabean tu parhorasan. Emma tutu. Horas. Horas. Ima, sesuai dohot na tahata i raja nami, nunga be singkop be. Nga singkop be? Oke. I do. Molo holong annon, annon na marawi lela. Ia, mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita saluhutna. Di itongku dohot di laengku. Dison hami jongjong na pasahathon ulos sian angka ibotom, bapa udam, bapa tuam, dohot sude angka sisolhot. Tung torop pe, so piga pe hami na boi jongjong na laho pasahathon ulos holong apala di hatiha on. Tung las ma roha ni laengku dohot ibotongku umjalosa. Dipasahat hami songon ulos holong tu hamu, laengku dohot ibotongku. Dison jongjong do ahu dohot inanguda. Rampak. Dok ma jo hatam inanguda. Asa tapasahat ulos holongta. Parjolo ma hita mandok mauliate tu Amanta Pardenggan Basa i, ala dilehon do hita hahipason, boi hita rap marpungu, ima na manjalo pasupasu parbagason hamuna na dua, sai rumah tangga na denggan ma hamu na dua sahat tu joloan ni ari on, sai gogo ma hamu martangiang, asa tumibu hamu sehat-sehat, maranak marboru ma hamu tu joloan ni ari on, asa sehat hamu, asa tu hamu borungku. Sai denggan-denggan ma hamu marsimatua. Unang ibege hami manang songon dia. Alai molo ipajonok ho dirimu tu Tuhan i, sai denggan ma rumah tanggamu. Songon i ma nian di helangku, sai hasian i ma nian borungkon. Ndang iboto imana manang aha. Ajar-ajari ma imana. Mangelek ho, saling mangelek, saling pengertian. Unang adong na asing di bagasan rohamuna. Sai rumah tangga na denggan ma dibege hami annon. Jadi molo tu na pitu, denggan ma hamuna helangku. Songon i nang borungku tu marga Tarigan. Oloi ma aha na adong di situasi na adong di keluarga Tarigan. Asa denggan rumah tanggamuna. Sai Tuhanta ma mandongani hamuna sahat tu joloan ni ari on. Dison adong dipasahat ni angka ibotom dohot paribanmu, otik manang sadia pe i, jalo ma i dohot denggan. Nga be jalo hamu musik i. Sisada hata ma hita. Ito. Selamat bahagia lah, To. Semoga keluarga yang berbahagia sampai saur matua, To. Jangan, adalah sedikit kenang-kenangan, cendera mata dari kami. Terimalah ini, To. Jangan dari harganya, lihatlah dari keikhlasan kami mengasih. Makasih, To. Ayo, ayo. Mana mic-nya, mana mic-nya? Buat anakku di sini dan buat parumaenku. Puji syukur pada Tuhan. Pada hari ini kalian menerima berkat dari Tuhan yang sangat luar biasa. Jadi permohonan bou, permintaan bou, menempuh hidup baru itu serahkan kepada Tuhan. Meminta dan memohonlah kepada Tuhan. Pasti Tuhan mengabulkan asal kalian mendekatkan diri kepada Tuhan. Dan buat anakku si Indra dan si Sela, di dalam menjalankan hidup rumah tangga, semakin dewasalah kalian sehari-hari ya, Nang, ya. Ima tutu. Bukan dewasa karena anak-anak, tidak. Dewasa berpikir, dewasa menghadapi keluarga, dewasa menempuh hidup itu ya, Nang, ya. Serahkan sama Tuhan. Walaupun satu, matahari itu satu, tapi menerangi semua. Ingat orang tua kita ya, ingat mama, ingat bapak, ingat mama. Ingat satu keluarga ya, Nang, ya. Kalau berat kau rasakan menjalankan hidup, serahkan sama Tuhan. Berdoa. Tiada mustahil bagi Tuhan ya, Nang, ya. Jadi itulah yang bisa bou. Kau sekarang jadi mamakmu aku ya, ganti mama, kakak mama ya, Nang, ya. Ya, ya udah. Ada lagi yang mau bilang? Nanti. Ada abang nama. Mauliate. Dison nunga jongjong hami sude, angka bapaudam, bapatuam, abangmu, kakakmu, paribanmu semua, na laho pasahathon ulos holong dohot angka kado, pataridahon ma i di las ni rohanami di ulaon sadari on. Antong, di hamu pande musik, asa dipasahat hami nasa holong ni rohanami tu ibotonami dohot laenami di hatiha on. Baen ma jo musikna, Kasih-Nya Seperti Sungai. Lakukan. hita sude ruas HKBP Pardamean. Asa rap manguloshon hita. Horas.